Hansiortoq Sandgreenimik ateqarpunga. Tamaani Ilulissani inunngorpunga aggustip 28-ani 1989-imi. Taava 29-ni ukioqarpunga. Anaanagajuara Pani Sofia Sandgreen, ataataga Looqi Davidsen. Taava kisianni qangalili qimagutereernikuupput taakkua, tassami toqoreernikuupput. Aanakkunni aatakkunni peroriartorpunga. Aatagiuara Gert Sandgreen, taava aanaga Maria Sandgreen. Taakkunani peroriartorpunga. Qatannguteqanngilanga. Tassa massakkut aappaqarpunga marlunnillu erneqarluta. Siulleq Aputsiaq massakkut marlunnik ukioqarpoq. Taava ukioq februarimi uka aappassaa ernertaarpugut. Qaatuppunga sissami. Tamaani arlaanni aatamma angallatai tikikkaangata soorlu. Qaamasarpara meeqqerivimmiikkusunneq ajorpunga. Sissami angallatinnikkusunnerusarpunga. Angallatit peroriartorfigineruakka taamanna oqarluarnera. Aataga aalisartuuvoq tassami. Aalisariutaataaq. Siullermik soorlu raajarniutit aamma piginikuuai massakkut qaleralinni uattulli ingerlataarpoq tassami. Ingerlatsi. Aalisarneq, angalaarneq soorlu aataga arlaannut angalaaqatigalugu eqalunniarneq. Tamakkua angalaarneq soqutigisorujuuara tassa. Taakkua imaattortorujuunikuuakka. Meeqqat atuarfianiinnikuuakka 11. klasse tikillugu, kisianni taamanikkut naammassigama ingerlaannaq Paamiunut atuariartorpunga imarsiornermut ilinniarfimmut. Kisianni ataaseq søfartsskoleriarlunga. Tassa naammassivugut. 16-inik ukioqarlunga, 17-iunngikkuni. Tassanngaanniilli aalisarnermut pulalluarpunga tassami. Raajarniartarnikuuvugut. Taamanikkut raajarniartaleqqaarama eqqaamasorujuusarpara nangiartarlugu. Nangiartorujuusarnikuuvugut. Kaaliakumik aatamma raajarniutikuani. Periarfissat taamanikkut soorlu takkuteriapiloq tassami. 79-erimi aquttuullunga. Imaat. Tassami takkutipiloq. Taamanikkut 2011-imi angallamik namminersulerpunga tassami. Pigisaqalerpunga. Taassuma tungaanut soorlu raajarniarlunga. Raajarniangaatsiarnikuuvunga uanga isumanni. Taava 2009-miusoraara ukiukkut Skagenimut atuariartorpunga Naalakkatut ilinniariartorlunga. Taava qaammatit arfinillit atuareerlunga fiskeskiperitut naammassivunga tassami 3. gradimut. Imaat Skagenimi, skipperskolemi. Taava taamanikkut eqqaamasarpara naammassigama tikikkama ingerlaannaq sinersortaateqqamut Najaariittumik aquttuullatsiarnikuuvunga. Immaqa qaammatit sisamaagunarpoq. Taava Oqaallaataa raajarniarnermut uteqqippunga. Tassa 18-iugaat tapersersorneqartorujuugama. Aallartiarnialerama ikiortorujuunikuugaanga. Siunnersortorujuullungalu ajammalu. Ajama allaffimmiorigamiuk aatama. Taakkua. Tassami namminiilernermi tunngavilersueqataasorujuupput. Hansiortoq meeraasorli pingaarteqqammersorli anaakkuisa tigunikuugamikku taavalu anaanakkunniillunga. Taava alliartoqatii tassami alliartornerani malinnaaffigivara assigiinngitsutigut. Hansiortoq meeraagamili inuk qanoq oqassuunga tunuarsimaanngitsuugami. Taava imminiiginnartarparput tassa inuk qanoq oqassuunga arlaannik paasiniaajummat tulluni uterittarluni ittoorfeqarani taamatut. Meeraagami aatani, tassami aatani ila qaatuukkamiuk malittorujuugamiuk aatauna angallaseralunilu sulluni pisarami. Taava aatani tassa ilakattarisorujuuaa taama immaqa tassanngaanneerneruvoq angallatinik soqutigisaqarlunilu. Massakkut marlunnik qaleralinniutinik pigisaqarpunga. Siorna 2016-imi naammassivoq Visaanimi angallatimma aappaa siullermik. Taava aamma siorna angallat aamma pissarsiarivara alla qaleralinniut aamma. Immaqa taakkua sisamat taamanna inissisimapajartarput. Immaqa inuit aalisartui. Tamarmik naalagaqaramik aalisartoqarlutillu. Marluanneranni ilaasorsuunngilanga. Kisianni sapinngisara tamaat suliassaqarama imaattortuaannarpunga. Aamma marlunnik meeraqalernikuulluni angerlarsimarusunnartarami. Tassa nammineq soorlu makkua oorisiassat nammineq uanga suliarisarpakka. Soorlu angallatit pisaqarniusigaangata uanga nammineq suliarisarnikuuakka ukiup aallaqqaataani siullermik allamut ingerlatsittaraluarakkit Nuummi, allaffimmiut. Taava naqitigassat suliaritiinnartarluni. Ullut ilaanni soorlu oorisiassat saniatigullu aamma faktura nassiussassat. Akiligassat tamakkua ulapinnartarput. Ullut ilaanni tassami ullut ilaanni amerlanertigut tassami unamminartuaannarpoq. Soorlu ullut tamaasa unamminarlunilu ilikkagaqarnartuaannarpoq. Taamanna imaattoq. Qanormi pitsaaneruvoq. Ullormiit ullormut tassami ataqatigiitsinniarsarineq tassami misigisassaasarpoq. Meeraaninniilli uanga taanna soqutigisarigakku taanna immaqa oqarluaannarama piumassuseqartitsivoq aalisarnermut. Taavalu soorlu atortutigut allatigullu soorlu malinnaaniarsaarusaarneq. Taanna piumassuseqartitsivoq isumanni. Pitsaanerusinnaajuaannarpoq kisianni. Angallatit naalagaallu taanna taveqatigiinneq taanna pingaartittorujuusarpara. Angallatit naalagaallu taanna sapinngisamik pitsaatinniarsarisuaannarpara. Angallatit naalagaqanngikkunik pitsaasumik iluamik aalisarsinnaannginnami. Aamma soorunami aalisartut. Immaqa atugassarititaa angallammi taanna malunnartorujuusarpoq immaqa taavalu piniutinik amigaateqarnani. Immaqa taanna pingaartorujuusarpoq. Sapinngisamik pitsaasumik soorlu angallatit ingerlatinniarsarinissaat taanna pingaartittarpara. Soorunalimi qanoq oqassuunga massakkumut inissisimanera angusarisaa nuannaarutigisarpara. Una qanoq pikkorillunilu soorunalimi aallaqqaammut apersortarpoq, aja una qanoq ittarpa, qanoq ittarpa. Taava arlaannik ilitsersuutillattaarlugu taakku taamaalisarput, taakku taamaalisarput. Tassa taamaalillugu tassami taperserniartarpara arlaannik aperigaangat. Kisianni namminerfeqartorujuuvoq. Immaqa ukua aallaqattaartarnini, akuusarnini, pissarsiffiginikuusani iluaqutigalugu. Immaqaana anguniakkaminut uteriillaqqikkami, uterittuugami suna anguniartarpaa tassa. Tunniutiinnarani aporfeqarpata, suppata tassa suna arlaat anguniarsinnaasarpaa. Allatulli immaqa sukataarneq taanna pigisuuaa. Nuannaarutigaarput tassunga killeqqanera. Una qanoq oqassuunga meeraagami ila, imaallatulli nalligalugulu pinikuuarput. Sullugu imaattorlugu. Kisianni aamma killiliineq aamma sanninnerusarpoq. Sukkulluunniit meeraq killilerlugu imatut. Nukissaanik tunisisarpugut taamaalilluta. Suna ajortoq, suna ajunngilaq. Soorunalimi ajunnginnerpaamik ingerlanissaa taanna neriuutaasarpoq inuttaanut. Suu ilaanni ulluartarpunga soorlu. Aallallaraanni, aalisallaraanni, piffimmi tassani aalisallaraanni, imaluunniit raajarniallaraanni. Kisianni meeraqalernikuulluni taanna aamma allarujuugami. Najorusullugit taanna imaattoq alliartorneri massakkut. Pitsaasumik ingerlappata angallatit tassa taanna pingaarnerpaajussuaannarpoq uninnganitik. Aamma soorlu pisassat minnerunngitsumillu ukua angallatit nalitummata. Taanna ingerlarusaarnissaa pingaartittarpara. Tassa uteriinni taanna ullut ilaanni imaattortarpoq. Takkusimaartarpoq soorunami ila arlaannik aaqqitassaqaraangat inissiiniarsarineq taanna. Taamaattoqartuaannarpoq. Piumassuseq taavalu taanna uteriittuuneq anguniagaqarusussuserlu taakkua ataqatigiittorujuugunarpoq. Taamanna annertuumik pigisaqarniaraanni, tassa ingerlataqarniaraanni. Taava Taanna anguniarusuttuaannarnikuugakku soorlu nammineq pigisaqalernissaq. Kisianni taama sukkatigisumik ineriartupiloorneq eqqarsaatigilerlugu soorunami tupinnalaartarpoq aamma una 2014, 15-ikkunni tassami nutaamik angallatitaarusullunga aalajangiuteqqanera taanna ingerlanera sukkanikuunermut. Soorlu una angallat sananeqarnera, piviusunngortinniarsarinera sakkortullunilu. Tassami kisianni massakkut aalisalernikuuvoq taanna pingaarnerpaajuvoq. Sananera tamaat uanga malinnaaffigisorujuugakku ilusilersueqataangaatsiarlungalu tassami amutsivillu titartaasoq. Taanna annertuumik imaattornikuuarput. Polenimut taavalu Vigesaandimut soorlu uteqattaangaatsiarnikuuvunga. Naammassiartorneranilu immaqa qaammatit marlupajaarsuit Vigesaandimiippunga suna tamaaviat isumaga maleqqissaarlugu imaattorlugu inissitsiterusaarlugu. Taavalu soorunami naammassilluni tamaanga tikikkatta oktobari aallartilaartoq 2016-imi. Soorunami nuannersorujuuvoq tikikkiartorluni. Taamanikkut Aasiannut niugamikku Aalborgimi umiarsuarmut ilaalluni. Misigisaq nuannerluni tanngassimaarnartorujuuvoq. Tassuuna angallat sananeqarnerani isumaga maleqqissaarlugu suna tamarmi ima inissitsiterusaarnikuugakku. Qaamasakka malillugit arfineq-pingasoriaasoraara allanngortiterpoq. Soorlu titartaartaumiitsiaq taanna. Suna tamaaviat sapinngisara isumaga malillugu inissitsiterusaarpoq. Taavalu uuma assinga pingajussaa soorlu ungasorujuunngitsumik naammassiniarpasittoq. Angallatimmagu ilusiat ajorineqarsimagunannginnami assinganik pingajussaa soorunami ineriartortillugu pitsaanerusumik inississimasinnaasat inissillugit pingajussaat naammassilerput. Assinga soorlu umiatsiartaa assingallutik. Ullut ilaanni niaqorluutigisartorujuuakka soorlu qanoq suna sumiissanersoq taamanikkut sananerani. Qanoq isiguni pitsaanerussua. Taamanna imaattortorujuunikuuvoq. Ilaatigut sininavissutigisarnikuuakka sananerani soorlu. Qanoq iliguni pitsaanerunersoq. Soorlu una 31,9 bruttotonsiuvoq una angallat uuttuutai. Taavalu qaleralinniarnissamut tassa taanna killerpiarpiaaniippoq. Taavalu soorlu motorikkuit eqqarsaatigaanni aamma killinganiillutik soorlu maskiinalerit soqartariaanatik. Soorlu motori 700 heste, 450-imut paarnaarlugu. Taamani soorlu assersuutigiinnarlugu. Tassa massakkut soorlu motorilerineq aamma taanna 2013-imiusoraara ullormiit ullormut aamma aallartinnikuugami. Skibsservice taanna Aamma ingerlavoq. Soorlu angallatini aserfallattaaliineq suliassat soorlu motorilersuinerit aamma taakkua ingerlapput. Taava aamma massakkut soorlu glasfiberit, aamma glasfiberilerineq aamma taanna ingerlatilernikuuarput. Tassa ikiuutillattaasarpunga kisianni sapinngisaat tamaat nammineq ingerlasarput soorlu sulisoqarpunga. Massakkut marluupput. Aamma soorlu angallatigut nammineq suliassat sapinngisaat tamaat soorlu suliarisaatsigu. Suliassaqaraangat suliaralugu. Sapinngisaq tamaat nammineq suliarisarpugut. Suliaqartarput allanik aamma angallatinik. Soorlu værkstediaqarpugut ajunngitsunnguaq. Nuannertartorujuuvoq aamma soorlu suliat naammassiartortut. Isigalugit malinnaaffigalugit ikiuutillattaallunilu annikikkaluamik nuannertarpoq. Nukittoqutigivai qanoq oqassuunga. Ilaquttani aamma salliutittuarpai. Ilaqutariaqalernikuuvoq, aappaqarpugut, meeraqarput. Taava ilaquttani salliutippai aamma soorunalimi uagut ilaqutariit iluanni qanilaartarnissaq pisariaqartuaannarami immaqa anaanama taanna pingaartittagaa atortartorujuuarput ataatsimuulaarluta ilaqutariit iluanni. Taamaammat qanoruna. Nukittuneranut immaqa tamakkua ilaasinnaapput. Ullaakkut iteraanni soorlu. Ullaakkut nuannernerpaajusarpoq soorlu. Tamatiguunerusoq angajulleq iteqqaartuaannarami soorlu. Erniinnaq nukarliit iteraangat soorlu takorniullutik taanna itertarneq taanna nuannernerpaajuaannarpoq. Nassuiarissaanngilaq. Soorlu suliassaq anneq qimalaarlugit arlaannik ingerlalaarlugit taanna pingaartorujuuvoq. Soorlu qanittukkuni soorlu aamma angalalaarpugut ilaqutariiaralluta sapaatip akunnera uanga pisassakka suliariartulaajuta soorlu Danmarkimut. Taavalu suliaritinnginninni, misissortinnginninni uanga soorlu kiattunukalaarluta. Afreagerilaarluta nuannertorujuuvoq. Taamanikkut aallarteqqaaratta, aallarnerit siulliit immaqa marluk pingasut, qiulluta aalisartassamik imaattortarnikuuvoq kiassaateqannginnami. Qiulluta tassami. Tassami aallarteqqaarneq taamaassinnaavoq. Unamminartorujuunikuuvoq taamanikkut. Kisianni massakkumut killiffiga nuannertorujuuvoq tassami. Qiulissaarput.